Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bennod 56 o bodlediad yr hen iaith, bodlediad lle mae'n Americanwr hynod o wybodus o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar y Cymro yma o ben mynydd Ynys Môn, ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael trwy YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd yn y studio ysblenydd hon, a da ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am, bendith ar am. Jerry, da ni wedi bod yn y rhyfeloedd cartra, rhyfeloedd y welodd yr ynysoedd hyn yng nghanol yr ail ganrif ar 15, a gwir yn mwynhau dod i wybod am llenyddiaeth sy'n taro fi, falle bod o ddim wedi cael gymaint a hynny o sylw, allwn ni ddod nôl at hynna, o bosib. Ond beth bynnag, ti wedi gofyn i fi dynnu llun oddi ar fyr fy swyddfa i, lle da ni'n recordio, sef llun ges i ar ôl fy nhaid. Wel, i'r bobl sy'n gwylio, llun o Tom Ellis, oedd yn aelod seneddol Meirionydd, un o arwyr mawr rhyddfrydiaeth Gymreig, ffigwr rhamantus mewn llawer o ffyrdd. Felly, dwi'n cymryd, mae'r rheswm nes di ofyn i fi dynnu hyn neu dynnu hwn o'r nenfod, ydy oherwydd bod ni'n mynd i drafod Morgan Llwyd. A sut ydw i'n gwybod hynna, Jerry? Achos T.E. Ellis olygodd holl waith Morgan Llwyd a gyhoeddwyd drwy'r yr hyn gan y ddwytha. A beth sy'n ddiddorol ydy bod chdi wedi deitha fi cyn i ni ddechrau recordio, bod chdi'n gwybod am Tom Ellis gynta. Fel golygydd gwaith Morgan Llwyd. Sydd yn dangos bod ni'n dod o ddau fyd oedd o'n flynyddoedd cyn i mi ddysgu bod o'n wleidydd o bwys. So i fi mae o'n ffigwr diddorol iawn o ran gwleidyddiaeth Cymru, o ran cenedlaetholdeb Cymreig, ond ti'n gwybod amdano fel golygydd Morgan Llwyd. Am sicrhau bod gwaith Morgan Llwyd yn gweld gola dydd eto mewn print ar ddechrau'r 20 ganrif, de. Felly, da ni'n mynd i fod yn trafod gwaddol gwaith Tom Ellis heddiw. So mae'n ddau fyd ni'n gorgyffwr, fel rhyw Venn diagram odd. Yr un, o'r drafod Morgan Llwyd, ynda. Felly, dyn ni wedi bod yn trafod barddoniaeth Gymraeg gan bobl a oedd yn cefnogi ochr y brenin yn y rhyfeloedd. Rŵan, dyn ni am ganolbwyntio ar waith Morgan Llwyd, oedd yn Biwritan, ac yn cefnogi ochr y Senedd yn y rhyfeloedd. Cofiwch, mi oedd y Biwritaniaid yn Brotestaniaeth wrth gwrs, oedd am Puritan yn Saesneg, am puro'r eglwys, ynde. Yn edrych yn fwy tebyg i'w fersiwn nhw o Gristnogaeth yn ôl y Beibl a gweledigaeth Crist ac yn y blaen. Felly am puro, dymchwel yr hen dref yn cael gwared ar y holl rwysg a'r holl ddefodau yn yr eglwys ac yn y blaen. So yr holl ddylanwad Catholig mewn ffordd wedi parhau yn yr eglwys wladol. Oedd yn eglwys Brotestaniaeth. Pawb yn mynd o leia yn Lloegr a Chymru, mwy na lai pawb yn Brotestaniaeth ar y pwynt, yn y rhyfel arbennig yma. Mi oedd na elfen grefyddol yn y rhyfeloedd oedd yn mynd ymlaen rhannau eraill o'r ynysoedd, ond ar y cyfan, Protestaniaeth yn ymlaen Protestaniaeth oedd. Ia, eglwyswyr yn ebyn Puritaniaeth, mewn ffordd. Ond i gyd yn eglwyswyr, oedd y Puritaniaeth ar y... Yn Protestaniaeth, ie. Ie, oedd i gyd yn Protestaniaeth. Oedd i gyd yn eglwyswyr ydy, gwir, yn dod? Wel, ie, ti iawn, ond oedd... Peth yw, mae'r gair Puritan yn gamarweiniol, achos mae'n awgrymu hynny yw. Doedd ddim ffasiwn beth a Puritan union gred. Mi oedd yn y gymaint o wahanol syniadau. Nawr ni'n drafod yn wrth graffu ar syniadau Morgan Llwyd mewn munud da. A oedd y gymaint o syniadau rhain fwy radicaled na rhai eraill. Rhai oedd eisiau dymchwel popeth, ac yn ti levelers oedd eisiau bron y rwth o broto gomuniddion bron, y pob math o syniad. Crynwyr hefyd wrth gwrs, oedd yn mynd Biwritaniaid y holl o'n eto, gorgyffwr. Mae'n gyfnod cymlaeth, ond Morgan Llwyd ei hun, mae'n awdur hynod bwysig, oedd yn brysur iawn, mi gyhoeddodd rhyw 11 o lyfrau, y rhan fwy yn Gymraeg a rhyw 2 yn Saesneg, 11 o lyfrau rhwng 1653 a 1657. Felly, dim byd gyda, oedd yn sgwennu barddoniaeth, dyn ni wedi darllen eich bach o'i farddoniaeth, sgwenwyd yn ystod y rhyfeloedd ei hun, ond mond ar ôl y rhyfeloedd, adeg y werin lywodraeth, felly mi oedd yr ochr o'r Morgan Llwyd yn ei chefnogi y Senedd wedi ennill, felly oedd yn fuddugoliaethus iawn, mi oedd y Senedd o dan Cromwell yn y werin lywodraeth yn gwireddu gweledigaeth y Puritaniaid i raddau helaeth iawn, pasio deddfa yn gwahardd agweddau,
pechadurus ar gymdeithas, oedd dramau wedi cael ei gwahardd, oedd pob math o bethau, oedd cymdeithas yn cael ei ffuro trwy'r gyfraith, ar ôl gael ei gorfodi trwy rym y cleddyf yn y rhyfeloedd. A wedyn dim meddwl yn coeddi llawer o lyfrau. Sôn chi bach eto am fan cychwyn gyrfa gyhoeddi Morgan Llwyd, ond llwyth o lyfrau, nifer ohonyn nhw yn llyfrau hynod bwysig o ran hanes llenyddiaeth Gymraeg. Ac ydw i'n iawn i feddwl felly, jyst yn dilyn union gyrchol o hynny, y byddai'r rhan fwyaf o bobl yn ystyried na fo ydi ffigwr llenyddol mwyaf sylweddol y cyfnod yma'n Gymraeg, a'i fod i'r, dwi'n gwybod bod mater o chwaith efallai, ond mae o'n fod i'r enw mawr yma. Yr un canonaidd, yr un o'r fersiwn traddodiadol o hanes llenyddiaeth Cymru. Weithiau dwi'n tynnu'n groes, a dweud pethau bach wahanol, a weithiau dwi'n cyd-fynd ar ffordd mae pobl eraill wedi gweld hanes, ac yn sicr o ran ryddiaith Gymraeg, yn y marn ni, a barn llawer iawn o bobl eraill, fo yw'r awdur Cymraeg pwysig yn y cyfnod hwn. A hynna'n ddiddorol oherwydd mae o'n mabwysiadu safbwynt lleiafrifol yn eideolegol yn y cyfnod yma. Yn groes i'r rhan fwyaf o gyd-Gymry, yn hollol. A mae rhywbeth amdano fo, achos dwi wrth y modd ei waith o, mae Gymraeg o'n wych, mae'n hyfryd, mae'n reiddiol, mae'n fachog, mae'n gyffroes, ond dwi'n ffeindio, mae'n rhyw densiwn yno hi, mae'n darllen ei waith, rhwng cynnwys i lenyddiaeth o a'r iaith, ynde. Fel arfer, dyn ni'n sgolfau beth cyd-fynd mewn cerdd dda, mae'r neges yn cyd-fynd ar ffordd mae wedi sgwennu mewn nofel ac yn y blaen. Ond dwi'n ei chael un anodd iawn i werthfawrogi neu cytuno a'i neges fel arfer, y math o grefydd a'r math o bethau. Weithiau mae gen fo rhyw sylwadau am y natur ddynol sydd yn wirionedd y mawr a dwi'n gallu cytuno hynny. Mae lot o neges grefyddol dwi'n gallu deall yn iawn o ran ei grefydd o, achos dwi'n mynd teimlo fel efo hyn. Ond eto mae ryddiaith o mor gyffroes, mor hyfryd, mor apelgar, felly dwi'n ffeindio fy hyn yn darllen gwaith rhywun, dwi'n mynd cytuno ag o, na ddim yn gallu coleddio'r un agenda ag o gwbl, yr un neges, ond eto dwi'n wedi mwynhau darllen ei waith o. Os oedd o'n awdur rhyfeddol pen i gamp o ran llunio rhyddiaith Gymraeg, yn defnyddio cynhysgaeth yr iaith Gymraeg yn elwa ar y traddodiad, ond yn gwneud pethau hollol newydd, yn defnyddio technegau llafar y pregethwr i greu rhyw arddull lenyddol newydd, pob math o bethau fel gwelwn ni mewn ychydig. Oes na, dwi'n gwybod bod chdi eisiau gwneud yma, oes na gyd-destun i hynny yn yr ystyr bod oedd o'n wreiddiol, neu oedd o'n, be oedd o'n... Cwestiwn da iawn. Reit sa, o ran magwraeth Morgan Llwyd, mae yna ddwy rhan i stori Blentyndod. Gafodd ei eni yn y flwyddyn 1619, yn Maen Twrog, Dyffryn Dydwy, Seferionydd, wedyn i deilio uchelwyr, man uchelwyr, ond teuluodd yn croesawu beirdd yn y gorffennol, gen fo berthynas. Cofnod ddim yn glir bod oedd o'n daid neu yn hen ewyrth iddo fo, oedd o'n fardd ac yn y blaen. So teulu o uchelwyr Cymraeg, dwylledig, yn Maen Twrog, Seferionydd, pan oedd o rhyw 10 oed bu farw i dad. A nath i fam fynd o draw i Wrecsam, sirddyn bach ar Wrecsam, Ac ath o'r ysgol, dyn gwybod oedd o'n yn yr ysgol yn Wrecsam pan oedd o'n rhyw 20 ymlaen, ac yn Wrecsam wrth gwrs, oedd yn lle gwahanol iawn ar y ffin, dylanwad y Saesneg yn aml, yn dod mewn a hefyd o ran y Biwritaniaid, fel dyn ni wedi pwysleisio, oedd y rhan fwyaf Cymru yn y cyfnod yn geidwadol, yn draddodiadol, yn cefnogi'r brenin a'r hen eglwys sefydlog. Ond mi oedd y rhan fwyaf Biwritaniaid yng Nghymru ar y goror ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr, a mae'n trefi fel Caerdydd a Wrecsam, lle oedd y ddylanwad Saesneg. Wel, Morgan Llwyd un ohonyn nhw, tra oedd o'n yn ddyn ifanc, yn hogyn, yn Wrecsam, mi glwodd Biwritaniaid yn pregethu yn Wrecsam, a gafodd o droedigaeth a throi'n Biwritan ei hun. A wedyn nath oedd chwarae rhan eitha pwysig yn y mudiad, nath o'n mynd lawr i helpu sefydlu'r eglwys annibynnol gyntaf yng Nghymru yn Llanfachas, nifer o bethau fel yna. Ond, felly, o ran ei iaith, ffordd oedd yn sgwennu Cymraeg, mae yna ddau ddylanwad yna da. Cymraeg, cyhyrog, Seferionydd, teulu yn gyfarwydd ar hen draddodiad barddol, a wedyn Wrecsam yn darllen ac yn clywed lot o Saesneg a Saesneg gan, feddylwyr cyffroes newydd, lle cymysgedd o ddylanwadau. Hefyd, oedd o'n amlwg yn awdur yn sgwennu ac yn darllen lot, ond hefyd oedd o'n bregethwr. Yn ystod y rhyfeloedd am gyfnod, oedd o'n teithio o gwmpas
Lloegr gan amlaf, yn ôl Gymru weithiau, teithio gwmpas gyda byddin y Senedd, fel rhyw fath o gaplan anffurfiol. Fel oedd Professor Powell wedi gwneud mewn rhyw bennod fel un o'r ôl. Hollol, mi lwyth o bobl felly. Weithiau'n gaplaniad, ond weithiau gweinidogion Puritanaidd i ddengelaidd, yn gweld byddin y Senedd fel y grym ar y ddeiar oedd yn gwireddu i gobeithio nhw. Felly oedd yn mynd i'r fyddin yn pregethu'r milwyr, yn porthu'r holl bair idealegol yna. Felly oedd o'n neud hynny, oedd o'n teithio gwmpas fel gweinidog yn pregethu i fyddin y Senedd ac yn y blaen. Felly mae hynny'n rhan o'r stori. Felly o ran y dylanwada arno fo, mi oedd o'n Biwritan, ond fel dwi'n newydd dweud, does ddim ffasiwn pethau Biwritan uniongred. Rai pobl yn defnyddio ymadrodd twp yn y weithiau, na i ddim ei hynwyn o da. Ond mae'n rai pethau hynny fel Calvin, a mae'n wir yn bron unrhyw Protestant yn y cyfnod, syniadaeth Calviniaeth yn amlwg iawn. Ond hefyd, dyn ni'n gweld weithiau bod o'n gyda fo ddiddordeb yn y crynwyr, mae'n ymwrthod mewn ysgrifen a rhai o syniadau'r crynwyr, ond eto mae'n amlwg bod yna rhyw ddiddordeb yna, rhai syniadau y crynwyr yn radicalaidd iawn, yn pwysleisio bod y Cristion unigol yn ceisio gwrando ar y llais tu fewn, gwrando ar lais Duw tu fewn iddo fo, yn dilyn i gyd-wybod ei hun yn lle gwrando ar offeriad yr eglwys. Mae'n amlwg bod hynny'n apelio ato fo, oedd yn licio rhai syniadau crynwyr. Hefyd pethau fel Plaid y Bumed Frenhiniaeth, the Fifth Monarchists, ti'n gwybod? Na, dwi ddim yn gwybod amdano. Mae'n gyfnod diddorol yn hanes da. Y Fifth Monarchist, Plaid y Bumed Frenhiniaeth. Felly, pam Pumed Frenhiniaeth? Wel, yn daransoddi'r holl hanes y byd, fel y Frenhiniaeth gynt o'r hanes y byd, yr hen fyd clasur ymlaen. Ac yn dweud bod y Frenhiniaeth newydd, cyfnod newydd yn hanes y ddynoliaeth amwawrio gydag ail ddyfodiad Iesu Grist i'r ddeiar. Apocalypse, diwedd amser, dechrau cyfnod newydd. Ac oedd nhw'n meddwl bod y diwedd yn dŵad, a rhywbeth i'w groesawu, achos mi oedd Iesu yn dod nôl o'r ddeiar wedyn a cyfnod newydd yn dechrau. Wrth gwrs, mae'n hawdd deall sut oedd nhw'n teimlo hynna, achos ganol y rhyfeloedd cartra, mi oedd o'n ddeargryn fel dyn ni'n trafod yn newid gymaint. Mi oedd y Frenhiniaeth wedi i dymchwel am y tro cynta erioed yn hanes Prydain. Mi oedd yna werin lywodraeth am y tro cynta, felly oedd o'n teimlo bod y byd yn newid yn gwell, a hwyrach bod Iesu'n dod nôl ar cyfnod newydd. Felly oedd o'n croesawu syniadau apocalyptaidd, mil flynyddol de, bod yn dŵad, y millennium yn dŵad lle de. Croesawu syniadau yna. Hefyd, oedd o'n hoff iawn y waith cyfrinydd Lutheraidd Almaeneg Jacob Bohm, ac mi gafodd waith bod mi'n gyfieithu lyfrau cyfieithu'r Saesneg, ac mi oedd Morgan Llwyd hoff iawn o'i syniadau fo. Na ddim fydd i o'r ddwyniad, rai syniadau dyn ni'n cysylltu mwy efo Christnogaeth fodern hwyrach heddiw yn rai ffyrdd, ond hefyd mae'n y wedd gyfriniol ar ei waith. Ydy'n rhywbeth arall, mae'n bosib trafod Morgan Llwyd fel cyfrinydd, mystic. Mae'n elfen gyfrinio weithio yn y ffordd mae'n sgwennu. So, un o'r pethau sydd yn ddiddorol am wedig y ffordd mae'r chwith Saesnig yn trafod yr cyfnod yma ydy, ti'n meddwl am rhywun fel Christopher Hill yn sgwennu am y levelers a yr holl syniad yma o'r dyma'r proto-sosialwyr, dyma'r proto-radicaliaid, a mae yna duedd ar y chwith Saesnig yn arbennig i romansu'r bobl yma gan anghofio am beth arnyn nhw'n wneud yn Iwerddon a llefydd fel yna. So, i ba radda oedd Morgan Llwyd yn fyna, neu ydy o'n fwy ysbrydol, cyfriniol, neu lle mae o? Mae'n ysbrydol gyfriniol, yn sicr, ond hefyd, os ti'n edrych ar ei holl waith, popeth gafodd ei olygu ei gyhoeddi gen ti i Elis, farddoniaeth hefyd oedd wedi aros mewn llawysgrifau ar y cyfa, ac yn y blaen, a llyfrau wedi gyhoeddi ni oes i hun, fel na ni drafod yn munud lly. Ond mae'n y ddwy wedd ar y fo, a dwi wastad i ffyn yn ddiddorol, rhyw densiwn, rhyw dyndra yna lly. Mae yna rhywbeth ysbrydol, addfwyn hyfryd, bron fel crynwr, bron fel sef yn hyddychwr, ond dwi'n gweud yn sôn am hynna. Tynnar iawn, yn siarad mewn ffordd, addfwyn, yn anerch pobl mewn ffordd, addfwyn y pelgar, ac yn y blaen, yn deud pethau hyfryd lle. Ond y llaw arall, oedd o'n teithio o gwmpas gyda byddin Cromwell, yn pregethu ddwy, ac yn ei porthu nhw ac yn meddwl bod nhw'n gwneud gwaith Duw ar y ddeiar. Mi sgwennodd cwbl o gerddi Saesneg rhyfelgar sydd yn,
sychedu yn waed, pan oedd yr Albanwyr, rhai o'r Alban, yn gymlaeth iawn o ran y rhyfelodd yr Alban, a gen ti rhywbeth gwahanol iawn o bydd yn digwydd. Covenanters Ond oedd un adeg oedd lot o luodd yr Alban ar ochr y Senedd, wnaeth nhw'n troi yn erbyn y Senedd ar hyn y llall, ac gan Morgan Llwyd rhyw gerdd Saesneg yn melltithio'r Albanwyr, a wedyn ar ôl erfydd yn Saesneg, gyro'r Albanwyr, sgwennodd Morgan Llwyd gerdd yn Saesneg yn ymfalchu o'n y ffaith bod yr holl Albanwyr wedi cael ei lladd, pan gafodd y Brenin Charles i ddienyddio. Mi sgwennodd o gerdd Saesneg yn croesawu'r peth, yn oedd Charles yn heiddi be gafodd o, felly doedd ddim yn heddychor o gwbl ar rhyfelgar. A hefyd yn cefnogi byddinath, wel, dyn ni wedi trafod o blaen, wedi gwneud pethau erchyll yn Iwerddon, hiladdiad, ac yn wir, ar ôl un o'r brwydra yn y rhyfel cartre, brwydr Naseby, yn aml iawn oedd gwragedd milwyr a merched weithiau sydd yn hyn yn dilyn i tadau neu gwir y rhyfel i gael coginio iddyn nhw a ballu. Ac felly ar ôl brwydr Naseby pan enillodd y Senedd y Frwydr, nath y meirch filwyr y Senedd, Cromwell, fynd ymlaen a llofruddio'r holl ferched Cymreig oedd yna de. Felly, oedd Morgan Llwyd yn cefnogi byddin ac achos yn y pethau erchyll. O'n i wastad yn meddwl, ti'n meddwl rhyw raglen radio ys tabu, dychmygu bod chi'n cael criw o bobl o gwmpas y bwrdd, Abraham Lincoln a Iesu Grist, a bobl, pwy bynnag da chi eisiau siarad fan nhw. Wel, os yn wych cael siarad am Morgan Llwyd a'i holi am beth sy'n nhw'n ddangos i fi fel gwrthddywediadau i ddaliadau. O'n i wastad eisiau sgwennu nofel amdano fo, ni nes i'n y pen draw am nid nofel am Morgan Llwyd, nes i greu rhyw Biwritan Cymraeg ffuglenol i archwilio'r tensiwn yma. Y fro dywyll, anreg dolyg, funud ola, delfrydol. Ond dda iawn gyda llaw. Ie, so mae Morgan Llwyd yn rhyw gysgod yn y nofel yna, yn cysgodi y prif gymeriad. Mae'n ddiddorol rhaid hynny. Sori, dwi'n eisiau mynd â ni ar gyfeiliad, ond dwi'n meddwl bod rhan o hyn ydy y ffordd mae'r Gymru anghyffurfiol mwy diweddar eisiau rhoi bobl mewn bocs taclus a bod bobl dda yn heddychwyr a pobl ddrwg ddim yn heddychwyr. Fysa Morgan Llwyd yn teimlo lot llai o dyndra ynglyn â hyn na mae rhai o edmygwyr mwy diweddar sydd lot yn nhw'n heddychwyr ac eisiau rhaid efo ni rhyw fox. Ac ar ran y Puritan eraill, yn y Biwritan Saesneg sgwennodd lyfr The Soldier's Catechism, sôn amdano fo dipyn yn fy nofel yn gyfeir. Ac y catechism holwyddoreg, holi ac ateb cwestiynau i ddysgu pynciau'r ffydd ac yn y blaen. Ac mae'r llyfr yna, oedd yn llyfr yn cael ei ddosbarthu ymhlith milwyr y Senedd, ac yn deud nhw, a mae'n dweud, where are you? I am a soldier and a Christian, a wedyn ymlaen, a mae'n sôn am, a nid yw'n beth ofnadwy bod ni'n lladd Protestaniaeth eraill, yn ei glwyswr, yn dweud, na, maen nhw'n cynnal brech yr anghrist, a mae'n rhaid yn ei lladd nhw, mae'n weidlyd iawn, mae'n ddiddorol iawn. Felly, yna beth rhaid bwysig. Felly, dwi am ddechrau chydig bach am... Mae gymaint, mae'n gerddi diddorol iawn gan Morgan Llwyd, ystym amser i'w trafod. Felly, fel ddydych chi'n barod, mi gyhoeddodd 11 o lyfrau mewn cyfnod byr iawn. Gan ddechrau y flwyddyn 1653, mae'n gyhoeddi 3, ella 4 dibynnu os ydych chi'n diddor pethau o lyfrau, sicr 3 o lyfrau. Cwbl o'r yn fach iawn, pamfflem y gwirionedd, ond llyfr swmpus hefyd. Yr un flwyddyn, 1653, dod allan yn syth, bod rhyw ffrwydrad ar y farchnad lyfrau Gymraeg yn y fod. A mae'n bosib gweld hynny mewn cyd-destun, ambell ysgolhaeg arall wedi nodi yn y gorffennol. Mi baswyd deddf gan y Senedd, y Dan Cromwell, yn 1650, deddf teulu'r efengol yng Nghymru. Act for the Propagation of the Gospel. In Wales, yng Nghymru. A mi benodwyd teunwyr, pobl i fynd o gwmpas Cymru, yn cael cyflog gan y Senedd i deithio o gwmpas Cymru yn pregethu Cristnogaeth, yn nill y Puritaniaid i Gymru, i drio puro Cymru de. Mae Morgan Llwyd yn un o'n felly gorfod swydd wrth foddi galon yn teithio gwmpas Cymru yn pregethu de. Wel, mi ddath y grym y ddeddf i ben yn 1653, oedd yna ddadleuon yn y Senedd, rhaid pobl eisiau adnewyddu pobl ddod ofnadwy bod y Senedd ei hun yn gadael y ddeddf i ben ar gweinidogion fel Morgan Llwyd a fy fasau Pawl yn cael ei gollwng yn ddiwaith de. Ond wedyn, dyna'r flwyddyn, collodd Morgan Llwyd i swydd o teimlwr 1653. Consider reit, mae'n gyhoeddi 3 o lyfrau yn sydd. Felly mae fel sy'n troi o'r pilpid yna,
oedd gen fo i bilpyn y wasg ar gaffi i gyrraedd pobl de. Wan ta, o ran sbio ar ei waith o, na ni ddechrau yn y bennod yma, dwi'n meddwl bod yna ormod o waith gan Morgan Llwyd, mae'n mwy nag un bennod, lle. Ac na ni ddechrau efo 2 o'r gyhoeddiadau bychain gyhoeddodd yn y flwyddyn gynta honno yn ei yrfa fel awdur cyhoeddedig lle de, 1653. Llythyr y Cymry Cariadus a gwaedd yng Nghymru. Wan ta, o ran darllen ei waith o, yn bwysig deall y cyd-destun. Yn gynta, oedd o'n coleddu syniadau'r bumed frenhiniaeth, y ffaith bod y flwyddyn yn dŵad, yn meddwl bod diwedd y byd yn dŵad ac oedd eisiau... So felly mae'n dair iawn, dyn ni'n clywed llais angerddol sy'n galw arno ni yn dair iawn yma, achos mae eisiau deffro i gyd-Gymry hyn cyn i ddiwedd y byd dŵad. Oedd rhai'n meddwl gyda y rhif 666 yn y Beibl, oedd mae y flwyddyn 1666 sy'n ddiwedd y byd, reit? So mae hynny'n rhan o'r peth. A hefyd, ar ben hynny, mae'n gwybod yn iawn i fod o yn rhan o'r lleiafrif yng Nghymru. Mae'n gwybod yn iawn bod o'r rhan fwyaf helaeth o i gyd-Gymry yn eglwyswyr ceidwadol sy'n edrych ar syniadau'r Biwritaniaid fel syniadau estron periglus. Felly mae'n defnyddio ei holl allu fel awdur i ysgrifennu pethau, i geisio cyrraedd colonna y meddyliau i gyd-Gymry. Pobl sy'n wrthwynebus i'r syniadau. Mae hwnna'n ddiddorol, achos ti'n gallu dychmygu'r, os wyt ti'n credu hyn felly, yr syniad o frys ynde. Yn union. Ti'n byw yn ysgod llyfr y datgyddiad, ti'n meddwl bod yr holl bethau echrydus ma'n mynd i ddigwydd, a mae dy gydwladwyr di, rhan fwyaf nhw... Mewn trwmgwsg. Ac maen nhw'n mynd i ddiodda ffawd ofnadwy oherwydd hyn. Felly, chi ddeffro yn gyflym iawn ynde. Yn union. So dyna'r cyd-destun sy'n egluro angerdd y llais awdurod o'n i'n clywed. Ni'n dechrau efo i gyhoeddiad cynta, llythyr yr Cymry Cariadus. Gynta, y dyfyniad cynta, dyma frawddegau cynta cyhoeddiad hwn. Dwi'n licio'r geiriau cynta. Mae wych. Mae llyfrau fel ffynhonnau a dysgawdwyr fel goleuadau lawer yr awron ymysg rhai dynion. Cymerdithau o Gymro caredig a i'r byr mewn gwirionedd i'th anerch yn dy iaith dy hun. Mae'n bwherus, dydi? Mae'n sgwennu, de? Mae llyfrau fel ffynhonnau yn ffantastig. Felly to. A mi oedd... A dysgawdwyr fel goleuadau lawer yr awron. Jerry, ti fel gola i ni wrandawyr yr hen iaith. Diolch yn fawr. Ond i Morgan Llwyd, mae trosiad y ddau finiog, de. Mae llyfrau fel goleuadau, mae dysgawdwyr, mae athrawon fel goleuadau i dywys bobl. Ond eto, mae yna ormod ohonyn nhw. Oedd wedi bod yn teithio gwybod gyda bydd yn y Senedd, oedd fath o trob wyllt o syniadau, yr holl syniadau, rhai'n cyd-fynd, rhai'n groes i'r gilydd, crynwyr, levelers, proto-gomuniddion bron i fod yn anachronistaidd. Yr holl syniadau gwahanol yn groes i'r gilydd. Ac mae llyfrau fel ffyn hwnna. Mi oedd y wasg o graffu Saesneg yn rhemp yn y cyfnod. Mae llyfrau yn ymddangos ym mhob man. Felly, mae'n ddiddorol iawn. A wedyn cymerdithau o Gymro caredig, a mae'n trio sefydlu perthynas agos o darllenydd. Olwch, dyn ni gyd yn Gymru, de. O Gymro caredig, de. Dwi'n dynabod di, de. Yn dy iaith di hi, mae'n pwysleisio. Mi oedd y rhanwyr Cymru yn gweld y syniadau Biwritanaidd fel pethau estron, ond dwi'n sgwennu yn dy iaith dy hun o Gymro caredig, ynde. A wedyn, mae'n mynd ymlaen, yr addyfyniad, dyna sy'n dilyn yn union wedyn y brawddegau nesa. Oferedd yw printio llawer o lyfrau. Blinder yw cynnwys llawer o feddyliau. Perglus yw dwedyd llawer o eiriau. Anghysurus yw croesawu llawer o ysbrydoedd. A pholineb yw ceisio ateb holl resymau dynion. Ond o ddyn, cais di adnabod dy galon dy hun a mynd i mewn i'r porth cyfing. Bron yn unleash y syniadau'r cynwyr, cais di adnabod dy galon dy hun, y llais oddi mewn eich di, ond hefyd, meddwl amdano fo frawddeg gyntaf nes i ddechrau fyna da. Oferedd yw printio llawer o lyfrau. Blinder yw cynnwys llawer o feddyliau. Periglus yw dwedyd llawer o eiriau. Dyma awdur sydd yn gyhoeddi 3 llyfr y flwyddyn yma, sydd ar fi'n gyhoeddi llwyth o lyfrau, ac yn ei bod yn ofar cyhoeddi llyfrau. Ond dwi'n printio rei fyd yr ei cywir, de. Rei fyd yr ei sy'n gwerthu darllen. Ond mae'n amlwg, wel, dwi'n meddwl bod yn fwy wylaidd na hynna bod yn onest. Dwi'n meddwl bod gennym fo amheuon, mae gennym fo rhyw
ar y gyfwng o ran, mae'n gymaint o beth yn cael ei gyhoeddi, gyda'r syniadau gwahanol. Ie, wrth gwrs, mae'n gobeithio fydd y darllenwyr yn darllen ei lyfrau ac yn derbyn ei syniadau fo, de. Ond mae'n gymaint o lyfrau. Mae'r wasg a graffu yn beriglis. Mae'n ddiddorol, achos mae'n lawr o Biwritaniaid eraill sy'n canmol fel Protestaniaid yn Gymraeg ers, chwod, William Salisbury a Richard Davies yn yr 1950, yn canmol o wasg a graffu fel rhodd gan ddiw i lydeini disg ac yn y blaen, a'r sgwrthyr a phob dim. Ac o ran Biwritaniaid, o ran llynyddiau Saesneg, y Puritan yn Woca yw John Milton. A Milton ei hun di sgwennu pethau yn amddiffyn y wasg, yn dweud, mae Duw di roi'r wasg, mae'n bwysig ac yn y blaen. Ond mae Morgan Llwyd yn wahanol iawn i Milton yn poeni, mae'r wasg yn gallu bod yn beriglis, mae'n lot o gwahanol syniadau gwahanol. Hefyd, rhywbeth gan i dwi'n gyhoeddi rhywbeth o ddiweddar am hyn, gyda rhywbeth syniadau am hyn. Mae'n sawl ffordd o gyd-destunoli y testyn yma, a'r amheuon sy'n gan Morgan Llwyd am ysgrifennu a gyhoeddi. Oedd o wasg Saesneg yn rhan yn y cyfnod, ac oedd o wasg Saesneg yn gyhoeddi lot o bethau gwrth Gymreig hefyd, yn dychanu'r Cymru, achos oedd rhan fwy o'r Cymru yn cefnogi y brenin, ti'n bod? Ac yn pethau nid hwyl am bennu Cymru, rhywbeth o felly. Felly, oedd o'n gwybod o wasg ar graffu'n gallu gyhoeddi pethau ffiaidd hefyd, ti'n bod? So mae'n ddiddorol ran hynna, Ond mae'r llais, mae'n dair, mae'n angerddol. A weithiau, a ti'n gweld, mae'n ffordd mae'n sarnio i frawddegau, rhythmau, frawddeg hir gyda lot o gymala, fe'r un strwythio o feredd i printio llawer o lyfr, blinder i'w cynnwys llawer o feddyliau, periglis i'w dweud llawer o eiriau, anghysurus i'w croesawu llawer o sbrydau. A wedyn, brawddeg fer ar y diwedd, ond o ddyn, cais di adnabod y galon dy hun yn mynd i mewn y porth cyfyng. Mae'r rhyddiaeth yn wych. Mae'r rhythm o'r rhyddiaeth bron fel barddoniaeth rydd, pwerus iawn iawn. A wedyn, un o'r pethau mae'n air wrth iddo geisio sefydlu perthynas o'r darllenydd, mae o'n pwysleisio Cymreictod. Hyn maen nhw'n rhannu ar ein hunaniaeth. Cymreictod ei hun yn der. Cymreictod nhw fel yr awdur a'r darllenwyr der. Addolyn gyswllt. Yr iaith Gymraeg yn yr hunaeth Gymraeg. A mae'n sôn felly frawddeg nesa. Mae'n defnyddio'r hen ffurf ar y gair Cymro, Cambro, sy'n dod o, wel... Cambria? Cambria, Lladin, chwad y traddodiad, rhan Sieffre o fynwyn yr oesau canol, yn dweud mae Camber oedd mab cynta British, y brenin cynta, Cambro. Felly, darllen di'r frawddeg fer nesaf, Ond o y Cambro, y Cymro, ni o'n ni moth enw di, fy mod i drwy oleini Duw yn canfod y naturiaeth di. Eto mae'n anerch y Cymro unigol, darllenwyr sydd gyda fo, mae'n gobeithio, ond pob un unigolyn, y Cymro. A'r Cambro, cofio mae gen i'r hen hanes parchus yma hefyd, ti'n bod? Dwi'n gwybod y enw dwi, pwy bynnag wyt ti sy'n prynu fy llyfr sydd allan o, ond trwyli dwi'n canfod y naturiaeth fi, dwi'n gwybod pwy wyt ti, achos ti'n Gymro a dwi'n yn Gymro, Ac eto, y dyfyniad... Y Cymro, edrych dithau am oleini Duw yn dy feddwl. Ac un frawddeg, y Cymro, ta'n full stop a wedyn hollol. Ond diddorol bod, chdi fynd yn ôl at y cyfriniaeth yma, edrych am Dduw, am oleini Duw, oedd i mewn i chdi. Bydd i drafod cyfriniaeth y fanylach, dyn ni gwir. Bendan. A'r un nesaf hefyd yr enghraifft. Pam rwy fi yn ysgrifennu atat, ond i ddeffro mewn pryd, ac i ddwyn i'r drigaredd dragwyddol. Mewn pryd, dwi'n licio hwnna. Ac yn sgwennu atat ti, y Cymro. Ddeffro mewn pryd, achos mae rhaid ti siapio, achos does am lot amser yn ôl. A mae'r un nesaf ddiddorol iawn. Ac yn ddiamau hefyd, Caredigion Duw yw llawer o'r Britaniaid, a gloiw yw'r goron o osodwyd o'i blaen. O'r Cymro, y morol amdani, a gad bob peth erddi. Yn union. Gollwng bob dim mwyn. Cofleidio crefydd go iawn. Ac yn defnyddio'r term yna, y Britaniaid, term sy'n llwythog iawn ag ystyr o'r uniaeth Gymraeg. Yr hen Fritaniaid. Ni yw perchnogion greiddiol yn Ynys Brydain, cyn y Rhufeiniaid, cyn y Saeson, cyn o'r Maniaid. Yn defnyddio'r hen chwedlon, wel, hanes, ond chwedloniaeth hefyd, wrth apelio at darllenwyr i agor eu llygaid a cyfleithio rhywbeth newydd. A dyma'r llythyr cyntaf a ddonfonais i erioed ata ti mewn print. A dyma'r dystiolaeth, dyma'r peth cyntaf gyhoeddodd yn y flwyddyn honno, 1653. Cwbl o ddyfyniadau eraill o llythyr i'r Cymry Cariadus, rhywbeth arall, dyn hwnna, yn ola, frawddeg yma wych, yr un... Deffro.
a rhodia fel plentyn y dydd, a derbyn yr anerch o ddifru drwy law dy gymydog. Ie, dyn ni'n gymdogion, de, ti'n meddwl. A dwi'n meddwl ffrawddau, fel dyn eisiau dechrau, dwi'n mynd gallu derbyn na deall llawer o syniadau Morgan Llwyd a'i grefydd, ond mae'r rhyddiaith mor hyfryd deffro, a rhodia fel plentyn y dydd. Tydi o'n hyfryd, de? Hynny yw, ti eisiau nesau ato fo, de? Mae'n cynnig rhywbeth gwych, dydi? Mae rhythm yn neis, dydi? Yndi. Hyfryd. Deffro, a dych chi'n gweld, mae rhaid fod o'n elwad, mae wedi bod yn pregethu gymaint, mae wedi bod technegau llafar o pregethwr, deffro, a rhodia fel plentyn y dydd, ynddo. Mae'n wych, dydi, mae'r rhythm yn wych. A wedyn, gyhoeddiad byr arall, gyhoeddwyd y flwyddyn gynta honno yn hanes eirfa fel awdur gwaedd yng Nghymru yn Wyneb Pob Cydwybod. A gwaedd yng Nghymru, mae'n gweiddi, mae eisiau sylw, mae'n gwbl o bethau gwych yna. Ac wneud i weld yn syth bin yn y frawddau gynta, rhywbeth sy'n debyg i beth ni newid drafod, de. Nid mewn papur ac inc y mae bywyd yr enaid, nac mewn opiniynau a geiriau, ond yn ysbryd y Duw byw. O'r hwn yw gwreiddyn dyn a'r nerth golau oddi fewn. Ia, ac eto, nid mewn papur ac inc mae bywyd yr enaid. Diwedd eto, mae'n bwrw amheuaeth a werth llyfrau ac ysgrifennu, er i fel o'n sgwennu gymaint, er i math o beth, de. Ond hefyd, dwi'n licio, fel ti'n gwybod, Jerry, mae gennau gefndir oedd yn haid yn grynwr, a felly yr nerth golau oddi mewn. Syniad ar cynwyr. Y canwyll oddi mewn, y golau, yr hyn sydd o ddiw, y tu fewn i bawb. A mae hyn yn y pelgar, hyn os ti ddim yn grefyddol, mae'r syniad yna, hynny yw, yn cefnu ar awdurdod o ffuriau mewn eglwys, a'r esgopion ar holl bethau. Dweud, wel na, mae Duw ti fewn i chdi fel unigolyn. Mae'r hwn yw gwreiddyn dyn a'r nerth golau o ddi fewn. A wedyn, un dyfyniad arall, wel, o gwbl o'r eraill, eisiau trafod un ffordd mae'n anerch y darllenwyr. Dyn ni wedi bod yn sôn wrth drafod y cyhoeddiad cyntaf yna, llythyr i'r Cymry Cariadus, i fod o'n anerch y darllenydd unigol o Cymro. Dwi'n dynabod di Cymro. Rŵan mae'n sôn am Bobl Cymru mewn ffordd ddiddorol iawn. O Bobl Cymru, atoch chi y mae fy llais, o drigolion Gwynedd ar deheubarth, arnoch chi yr wyf fi yn gweiddi. Mae'r wawr wedi torri a'r hael yn codi arnoch. Mae'r adar yn canu, deffro o Gymro deffro, ac o'n i chredu eiriau credweithredoedd. Edrych o'th amgylch a gwel, wele mae'r byd a'i bilerau yn siglo. Union. Waw. Ti'n bwerus, da? O Bobl Cymru, da. A mae hynny mewn italig yn y llyfr greiddiol. Ac mae'n y bychrad yn y greiddiol, da. Atoch chi mae fy llais. Dwi'n sgwennu ar gyfer chi, fy nghyd Gymru. Drigolion Gwynedd a deheubarth, Cymru gyfa, mae'n wych. A wedyn, y darn ola wela, mae'r byd a'i balerau yn siglo. Wel, mae'r rhyfel cartre newydd fod. Mae'r brenin newydd i ddienyddio. Mae yna chwildro wedi weithredu, mae cymdeithas wedi i thrawsffurfio trwy rym y cleddyf. Felly, mae'r byd a'i balerau yn siglo. Ynddi, ond that's yn un at y pwynt o'n i'n neud, allan o fi sy'n gordd allan, ond y byw yng nghysgod llyfr y datgyddiad. O, bendant. Mae 666 i dŵad. Deffro, yn union. A mae'n arwyddion bod hynny'n digwydd. Pwy fysa'n meddwl fysa'n frenhiniaeth yn pryd yn cael ei dymchwel, mae'n amlwg bod diwedd y byd yn dŵad. O chwi hil a cepil yr hen Britaniaid, gwrandewch ar hanes eich hynafiaid, a chofiwch pa fodd y bu, fel y dealloch pa fodd y mae, i gael gwybod pa fodd y bydd. Fel y gallwch baratoi. Wow! Ac unwaith eto... Fantastic. Ni galw nhw'n epil, hynny yw disgynyddion hil yr hen Frytaniaid, y term hwnnw. A'r frawddeg yna, grandewch ar hanes, mae'n bwysig, Cymraeg Cymru, mae'n bwysig bod chi'n darllen ar hanes yn un gwrando ar straeon sydd wedi'i hanes ar hunan. Felly, mae hunaniaeth Gymreig yn thema amlwg yma, yn y ffordd mae'n sio apelio at y darllenwyr a agor calona i ddarllenwyr. Ond hefyd, just y ffordd mae'n sgwennu. Mae'n wych, dydi. Mae'n rhyddiaeth, dydi. Gwrandewch ar hanes eich hynafiaid, a chofiwch pa fodd y bu, fel y dealloch pa fodd y mae,
i gael gwybod pa fodd y bydd, fel y gallwch baratoi. Waw, mae hwnna'n... Tydi o wych. Tydi hwnna'n anfarwol, dydi? Ac wrth gwrs, dwi'n meddwl am y wedd... Sut dwi wedi bod mynd trwy'r mywyd ddim yn gwybod am hyn, Jerry? Dwi wedi bod trwy deitha testig awga. O'r diwedd. Dwi'n mynd edliw, achos ti wedi ymrwymo i gymryd y gwersi yma, felly chwarae teg, dwi'n falch. Mae hwnna'n arbennig iawn. Mae'n ryddiaith o didog, dydi? Mae'n mor bwerus. A hefyd, y frawddeg wych yna, cofiwch pa fodd y bu, y gorffennol, fel y dealloch pa fodd y bai, y presennol, i gael gwybod pa fodd y bydd yn y dyfodol. Cofiwch pan ydy'n trafod proffwydolaeth yr oesau canol, ac gyda Ellis Griffith yn yr 1915 ac yn y blaen, yr hen derna Brit bryd, Brit yn golygu hanesyddiaeth bellach y bryd, proffwydoliaeth, ond yn fy marn i un gysyniad oedd o yn rydd yng Nghymru, rhyw draddodiad yn dal hanes y Cymru, Brit y Brenhinedd, Brit y Tywysogion, hanes y Cymru mewn cysylltiad â'r proffwydolaethau'n proffwyd o dyfodol y Cymru, ac rhyw ffordd o feddwl am hunaniaeth Gymreig sy'n cymryd y gorffennol a presennol a'r dyfodol i gyd. A mae'n rhyw fersiwn Puritanaidd ar yr hen gysyniad Cymreig, gysyniad dwf yn y chymlaeth yna, o ran prawd y genedl, Mae'r sgwennu mor gynnil. Mae'n brawddeg yn wych. A wedyn eto, mae'r ddyfyniad nesaf, mae'r gair Britaniaid eto. Swn i'n gallu just darllen hwn allan. Wedi darfod i'r arglwydd Iesu ddioddef ac atgyfodi drosom, bore a buan y danfonodd ei ysbryd ef y newydd da yma i fys Britaniaid. Ond yna y daeth y nos yn lle'r dydd, ac y cwympodd yr aneidia oddi wrth y cariad cyntaf, ac fe symudodd Duw ei ganwyllbren o fysg ei hynafiaid, ein hynafiaid. Felly mae'n dohongli hanes y Cymru, dyni, y ffordd ni fel cenedl wedi syrthio mewn i dwyllwch, Ond hefyd, mae hwnna'n mynd â ni nôl at y stwff, oedd yr eglwys, mi oedd y Cymru wedi cael gola yn fuan, wedi syrthio... Pan oedd y Saeson yn byganiaid, mi oedd yn un Gristnogion. Wedi syrthio'r tywyllwch. Gret. Hollol. A felly, unwaith eto, mae o'n trio darbwyllo i gyd-Gymru i goleddu math o Gristnogaeth a oedd yn estron ac yn rhyfedd iddyn nhw. Ond mae'n dehongli i hanes nhw i hunain. Olwch, dyna ffordd o adfer cam y genedl. Dyma wych, dydi? A wedyn mae'r dyfyniad nesaf wych hefyd. Am hynny rwy ti o Gymru hyd heddiw heb dy iachau, ond yr awron mae'r amser wedi dyfod. Dyma ddydd iechawdwriaeth yn disgleiria arnat o'r uchder. A mae'n mynd ymlaen, mae'n gymaint o ffyrdd, mae'n ceisio creu y berthynas agos rhwng y darllenydd a'r awdur, a'r echel yna yw Cymreictod, fel yn nes, o Gymro fy mrawd am cymydog, mae'n dweud, dyn ni'n gymdogion, dyn ni'n frwldur, a wedyn y nesaf yma, y dyfyniad nesaf wedi dweud, ond nid rhaid mynd ymhellach, ond gofyn i ti pwy bynnag wyt drwy holl Gymru, ond ni wyneithos lawer peth yn erbyn y gyd-Gymry. Ti o'r deffro, a wedyn y dyfyniad ola, gyd i'r allan un ola. Weler Cymro, dyma'r waedd, dyma'r llefain, yr ysgorn o'r tu mewn, ac onid yw'r gydwybod yn datseinio, fe a dry'r waedd yn waedd i ti. Mae'r tron yn gynffon. Y waedd yn troi'n waedd os ti'n gwrando da. Hollol, dwi'n gweiddi yna chi da. Idgon o'r tu mewn, syniadau'r crynwyr eto yn dilyn y gola oedd ei fewn yn gwrando ar leis Duw tu mewn i chdi. Oedd Morgan Llwyd yn ymwrth ar llawer o syniadau crynwyr, o'n licio hynna da. A mae'n mor bwerus, mae'r llais mae'n angerddol iawn. Felly dyna gyflwyniad da, dwi'n meddwl, i ryddiaith Morgan Llwyd. A mae yna bethau eraill mae'n rhaid i drafod, a mae amser yn mynd ymlaen. Wel, hyfryd, ti'n gallu dweud mod i wedi'n hyffroi a wedi'n haro gan lot o hwnna. Ffantastig, mae yna bethau fyddai'n mynd yn ôl at hwnna. Diolch, Jerry. Cyflwyniad i Morgan Llwyd. Dwi rŵan yn dallt y ffys. Da iawn! Dyna'r logline ar gyfer Pennod. Dwi'n dallt y ffys. Mae Richard yn dallt y ffys. Diolch yn fawr iawn i ti. Dwi'n dwi'n rhywbeth o werth heddiw. Oedd hwnna'n wirioneddol ddorol. Diolch i ti, Jerry. Diolch i Richard Martin sy'n recordio a ffilmio a gwneud hyn i gyd yn bosibl. Diolch i chi am wrando neu gwylio a rhaid yr esgus sy'n ni'n wneud hyn. Cofiwch, da ni'n gwerthfawrogi os da chi'n rhoi gwybod am fodolaeth y pod i unrhyw un all fod efo diddordeb. Da ni'n wir yn werthfawrogol o'r holl adborth cadarnhaol da ni'n gael gen gymaint ohonoch chi. Mae hynny'n rhaid... Mae'n hwb i'r enaid. Cofiwch fod Jerry yn darparu
crynodeb Saesneg i nation.cymru o bob pennod sydd yn defnyddiol iawn. Da ni A dal... gyda llaw, dylwn ni enwi John Gawr a diolch iddo fo am Dylwn ei ni waith diolch. yn golygu ac yn cadw hynny'n mynd yn nation.cymru. Chwarae teg i John. Diolch i John. A da ni dal yn gobeithio bydd yna fersiwn Cymraeg o hyn i gyd yn ymddangos. Dwi'n mynd i stopio dweud hyn. Felly... Cyngor llyfran yn gweld y goleini. Ia, y goleini oedd i mewn. Neu bydd gwaedd, bydd y waedd yn troi'n waedd. Ti'n dechrau bwglwch wan. Dwi'n chi dweud oedd unrhyw un sydd o diddordeb bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael drwy YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro ar am, a dwi'n cymryd bod ni'n dod nôl i gael mwy o Morgan Llwyd yn y bennod nesaf. Tan hynny, hwyl am y tro. Hwyl fawr.